Hallo zusammen, du hast den Chris oder der Crown Cletus. Ihr seht, Max Payne ist wieder mal angesagt. Jetzt habe ich die Kadenz der Videos ein bisschen erhöht, weil eben am 14. ein neues Game kommt, das ich dir möchte zeigen möchte. Darum geht es jetzt hier ein bisschen schneller vorwärts. Könnt euch ja noch erinnern, wir sind jetzt wieder back in the city. Und ja, werden irgendwie von so ein paar Bullentrotteln oder korrupten Wichser verfolgt. Ein paar erschreckende Erlebnisse gehabt mit dem Typen Marcello, der in einer Reifen verbrannt ist worden, hure dicke Post, ja. Und die Lady dort, heisst Giovanna, oder ich weiss gar nicht mehr, ist auch schwanger, darum immer ein bisschen am Abkotzen. Ein bisschen leid hier, mit dem Stress, den sie haben. Jetzt mal schauen, wie wir das doch managen. Get down. Stay out of Ja, das sight. haben wir das letzte Mal schon gesehen. Disperse e procure por toda parte. Schnell schauen. Knarre haben wir, ja. Tá bom. Okay, Okay. chefe. Jetzt schnell schauen. Muss ein bisschen weggucken. So. Right. Dann mit der Pumpe dreht schön durch. So, haben wir auch. Oi, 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 oi. What? Da rechts an ist auch einer, hä? Das ist natürlich ungut. So. Da ist noch so ein Späßel. Gut. So. Was schreit sie da? Okay. Ist jetzt noch einer rum? Da höre ich noch einen, ja. So. Wieder mal ins Gesicht. Hey, nein, Scheiße, dreh nicht so durch. Listen to me. It's gonna be okay. Just calm down, I said. Calm down? Are you out of your mind? Oh, das ist jetzt weniger gut, hä? They're going to kill us. Giovanna, just wait there. Shit, hey. I'm gonna be here soon. There isn't going to be a soon if we stay here. We have to move. Giovanna, get down! Hey, nein, verarsch mich nicht. Vor allem, wie schlecht schießen die Jungs. So. So schnell ist man weg, wenn man einfach noch auf dem Dach steht. Jawohl. Noch ein schöner Vorwärtssalto direkt aufs Gesicht. Jetzt, wo ist sie her, die Durchgeknallte? Ah, da vorne, gut. Noch ein bisschen Mun und Waffen vielleicht. Ja, die können wir brauchen. Oh, thank God. You okay? Yeah. Here, quick. Climb under here. And open the gate from the other side. Quick! Now stay right here while I check it out. Make sure you stay out of sight. I can't do this. Super, weißt du. So sollte uns jemand abholen und sicher, oder was? Du Sau dort oben. So, na, was haben wir da? Yes, Gott, das ist ein Bari. Ja, bei dem bereicht, hä? Gut. Ah, hier braucht auch schön, jawohl. Das hat sogar funktioniert mit der Tankstelle. So. Keine Schüsse mehr, hä? Hoffentlich ist das der letzte. Was, noch fünf? Ach du Scheiße, ja. Hoffe, ich habe irgendeine Waffe, die ich brauchen kann. Mal, sieht gut aus. Oh, da ist ja auch noch einer, so ein Bürstchen. So, komm jetzt her. Huere geschossen wieder mal. Short of riding in on a parade float, we couldn't have made our arrival more obvious. We had to hide someplace out of the open. Ja, aber das verstehe ich nicht. Sie hat doch vorhin telefoniert mit irgendjemandem und der hat ja ein bisschen Schutz versprochen und so. Verstehe ich nicht ganz, was da jetzt abgeht. Was schreit sie jetzt da so rum? Ja, ich nehme an, dass wir hier rein können in dem Fall, wenn wir uns irgendwann müssen verstecken. Locked. And there was still the small matter of the traumatized girl sobbing behind the trash can. What now? Should I stay here? had to get this poor girl out of there. Oh my God. Max, Come on. What's going on? What's going on? I don't know, but we gotta get the hell out of here. Let's go. We're not going to make it, are we? Mal We'll eh. be fine. We just gotta lay low till Passos Immer gets here. Positiv bleiben. This wasn't looking good. What the hell were Giovanna and Marcelo thinking, going in there by themselves? Guess their plan was no more idiotic than mine, and I couldn't really fault them for losing faith in the Brancos' security detail. Let me just check this. We need to get out of the open. A barely Was vorher ist die recovering Türe zu alcoholic and gewesen? an unarmed Ah, okay, pregnant immer noch. woman. Hä? We were hardly a SEAL team. I put our life expectancy at 5 minutes, Hey, if we were lucky. If you can lift me up there, I'll see if I can lower it down. Dann allein reingehen. Ja, das ist auch nicht schlecht. All right. Gute alte Räuberleiter. You got it? Giovanna was a brave girl. She wasn't giving up. And I guess that meant neither could I. Well done. De nada. Stay close and keep quiet. God Ach du Scheiße. damn it! Estão lá em cima na sacada! Mete fogo! Go, go, go. Hey, nein. No, get down! Immer noch keine Granaten. Bateu! Weißt du, kann man sie mit einem Schuss abkassieren. Das ist noch gäbig. So. Tipptopp, hey. What now? There's no way down! Hold on! Hey, dort ist richtig viel Blut. Can you get through to that next room? Yes, I think so. Well, that may be our best bet. Go on, I'll meet you there. Are you sure? Yeah, don't worry. I'll find a way through. Just stay quiet and keep down. Ja, du kannst doch einfach unten durchrutschen, Maxl. Und vor allem das hier leuchtet auch ein bisschen auffällig. He? I was getting good at this. So, irgendwann ein paar Painkiller vielleicht für mich. Da hat es noch irgendetwas Goldiges. So, gut. Okay. Scheiße, fast kein Mund mehr. Max! Max! Was schreist du so rum hier? Max! I can't see a way down here either! There has to be something. Ja, und vor allem da über ein Ding, über einen Bus oder so. Oh my God! Max, look out! Alright, mal schauen, was wir doch machen können. Eventuell auch. Hast du jetzt abgeschossen, Bürschli? Ja, genau da jetzt das Gesicht verloren. Ist jetzt hier immer noch ein paar relativ nah bei mir. So. Und zwei Schüsse, super. Da ist noch einer mit der Pumpe. Hinten sind auch noch ein paar, ja. Nein. So, da haben wir auch. Genau. Viele Schüsse sind es nicht mehr. Shit, verschwendet. Was noch mit 5 da? Also komm schon. Da hat man verwütscht. Hey, nein, dort hinten sind auch noch so viel. Halleluja. Jetzt habe ich da 30 Schüsse aufgelesen mit der. Nur noch 10 jetzt. Oh je, also rechts ist noch einer, links ist noch einer. Jetzt bin ich auch schon wieder angeschossen worden. Gut, der wäre auch weg. Jetzt haben wir nur noch den. Okay, das wäre also auch geschafft. Tá lá, menina! Vem! Max, there's still more Ach up here! Du Scheiße, Mann. Die schießen einfach auf die, die sind ja wohl voll an sind, hä? Und schwenken, Schätzeli, ja. Heftig. So, die hätten wir auch erledigt. Was, wo sind sie? Da hinten. Wow, ja. Es hat noch gut gelangt. Are you okay? I think so. There must be a way to drop those stairs down. Wait a second. I'm going to try something. Ja, endlich, hey, endlich hat sie es geschafft und ich muss unbedingt ein bisschen Mund nehmen. Hey. Sonst sind wir hier früher oder später eh in Schwierigkeiten. I needed to get to my unhappy place. Ja, sorry. Da liegt sicher noch Zeug rum, das holen wir uns jetzt noch grad, wie das Teil hier. Und dann, wie gesagt, Munition. Ja, unbedingt. Also, Are you coming? Jetzt haben wir doch ein bisschen etwas drin. Die auch noch schnell nachladen. Come on. Let's get the hell away from here. Go Ich on. will It's schauen, ob okay. da noch ein paar Painkiller drin sind. Nein. Ah, mal, schau da, ist noch etwas zum Anschauen. Schön mit der goldigen. Was sollst du mich jetzt verarschen? Ja, ich muss da, glaube ich, mal abstellen, so cool dass das auch ist. I must be losing it. Gehen wir da rein, ja. There's someone down there. Ah ja, schau, einer, hä? Da unten ist auch noch einer. Out of your mind? Ja. Was ist los? Was schreist du so dumm rum? Also jetzt haben wir dort noch einen. Wo wird immer angeschossen? Innerhalb vom Bus echt? Ja. Jetzt kommen sie rauf, die Penner. Hier ist noch einer, oder? So. Zerfleischt ist der Typ. Why are they doing this, Max? This is so fucked Our up. day had started with us hiding in filth and got progressively worse. My luck was running true to form. Or rather, I was running true Weißt du, was to läuft form. sie dort vor einfach rum? Hey? Das ist schon ein bisschen riskant, hä? Schnell schauen, ob wir hier hinten noch etwas brauchen können. Es hat schon überall ein bisschen Leichen, das stimmt. Schnell schauen, ob wir im Bus etwas finden. No. Ah, mal, schau jetzt, hier hinten. Noch ein bisschen Gold. Für den Fall. Das sieht doch jetzt mal ein bisschen friedlich aus. Da ein bisschen Sonnenschein und so. Should we wait here for Passos? No, it's not safe enough. Come on. Hey, auf Pfeff, dass der Passos irgendwann nächstes Mal auftaucht. Hey. Und zwar mit verdammter Kavallerie. Hey. Max, Quiet. You're the one breaking in. No, you're the one breaking in. Come on. Get your leg up. All right. You got it? Open the door. Weißt du, was schleichen die da? Von einem Busbahnhof zum nächsten, oder was? Shh. Listen, listen. Check it out. You stay here. Ja, das ist Bar, ja. Schnell schauen, ob wir uns doch ein bisschen annähern können. Ich brauche eine andere Knarre hier, sonst verschwende ich zu viel Munition. Oh shit! So schnell wird man abgeschossen, Mensch, hä? Zurück ein ins Gesicht und dann. Ganz schnell, dort hinten war noch einer gewesen, oder? Ja, dort hinten steht er. Ah, was? Ein No-Scope? Mal schauen, ob da etwas durch die Wand kann anrichten kann, sieht nicht so aus. Oh, easy, easy, easy. Bleib mal locker, Mann. Du hure Terrorherrschaft die ganze Zeit. Sorry, weißt du, die Steuerung ist zum Teil so Kopf gegessen für Anus, dass ich es gar nicht glaube. Dann liegt er wieder ab und dann gehst du wieder nicht richtig in Deckung und. Entendido, você tá protegido! Kannst dich nicht aus der Deckung raus bewegen. Das ist einfach schon nicht optimal gelöst. Vor allem komme ich hier nicht Schlag. Das ist ganz alleine. So, da hätten wir. Das war da noch einer gewesen, wenn ich mich nicht täusche. Oh ja, da sind mehrere scheinbar. Was ist jetzt rückwärts runtergefallen und gestorben oder nur rückwärts runtergefallen? Hei, hei, hei. Und vor allem, wieso wissen die eigentlich, wo wir ständig hergehen? Oder ist das von denen ihr Hauptquartier? Das kann natürlich auch immer sein. Okay, da ist nichts. Da sollte ich auch nicht rausspringen. Also jetzt schiesse ich hier in die Wand rein. Oder an die Decke, besser gesagt. So, komm. Schön. Was untersuchen? Das Poster? She was Victor's political nemesis and, in all probability, Sao Paulo's next mayor. Even the Brancos couldn't afford that many Was, votes. jetzt geht es da noch plötzlich um Politik? Ei, ei, ei. Okay, einfach mal reinsäckeln, das ist immer ein bisschen dumm. Und was leuchtet da so auffällig? Don't leave me! Ja. Das kannst du wohl durchsäckeln, oder? Passos could have arrived already. We've got to get out of this place. Acabou os esconde, sua putinha de merda! Dá condolência pra sua família! Shit, das geht's nicht. Die Typen haben sowas von keinem Anstand. Aber genau das bekommst du, blöde Siech. So Scheiße baust. Here, I'm here, I'm here. It's okay. It's okay. Hey, nein, das sind so viele von denen. Es ist so ein dummer Ort, was sie sich hier haben ausgewählt. Ever driven a bus before? Of course I haven't. Ever shot anybody? No. Well, it's drive or shoot, sister. And right now, I reckon I'll be better than shooting. Come on, you can do this. All right, now listen to me. When I give you the word, I want you to slam it into gear, full on the gas, and drive us the Vollgas, hell huh? out of here. What? Just drive the fucking thing straight and keep on going. Hey, nein, weißt You can do this. Ready? Go. Das ist wieder mal abgefahrene Scheiße da. Ja, genau. Oh ja, das ist super. I can't control this thing. You're doing fine! Oh my God! Try to stay calm! Sorry für das katastrophale Hin- und Herschaukeln, aber mit dem Aim Assist und ihrer Fahrkunst läuft es nicht so optimal. Keep going! Habe ich eigentlich unendlich Mund oder was? Just keep your foot Sieht on ganz the aus, gas. hä? Hure geil. Oh, ja. Ja gut, Schätzeli. Careful! Try to keep Genau, it straight. versuch mal ein bisschen Sinnvolles zu machen. Also, wieder mal einer mit einem kleinen, was ist das, ein Mo oder ein Lo? Yeah, I see it. Ah, da ist er. Ja. Oh. Keep going! Du ist nicht die ganze Stadt hinter uns her. What I'm doing? Das ist nicht gut. Weißt du, zum Teil tut es einfach Leute anvisieren, die ich gar nicht brechen kann. Das ist auch immer hilfreich. So, jetzt kommen noch genau die Luftunterstützungseinheiten. Ah ne, das passt, okay, cool, ja. Hey, nein, leck du mich am Arsch. Oh shit, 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 shit. Hey, nein, was die für Scheiße bauen, weißt du? Vor allem fürs Baby ist auch nicht so gut. Also komm, come on, das wäre jetzt ein schönes Ende, wenn wir es jetzt da endlich geschafft hätten. Giovanna. We're okay. We're okay. You good? Yes. That's a handy piece of driving. We gotta get out of here. Quick. Son of a bitch. Quick. Come on. Giovanna, go. I need you to get up to the roof of this building and get the Passos. Tell them to wait for me now. Go. Okay, machen wir da noch ein bisschen weiter. Go! Was ein HG. So Jungs, gescheit kein HG geschossen. So, jetzt ist noch einer durch. Ah, dort hinten ist auch noch einer, super. Das sind richtig viel. Holy shit. Einfach immer wieder schnell runter, schnell ein Boot rein. Zack, die sich fertig machen. Da ist auch noch einer, oder? Ja, da haben wir auch noch einen dort hinten. Da war gleich geschossen. Drei Zähne. Don't fucking move. So. So, mal ein bisschen Bullet Time brauchen. Wer war es? Wer hat mich da bereicht? Da. Gut. Oh. Schwenker. Na, sieh ich, der Frechdachs, ja. Oh shit. Der wäre heute Morgen gescheiter auch nicht aufgestanden. Gute Arbeit. I was just about to run to the roof when my savior and friend, the man whose unborn child I had just killed for, decided to leave without Was? me. Was hat sich da auch noch verpisst? Oi, Max! Get in! Quick! Was und wer ist das? Ah, okay. I can't believe that bastard just flew off on me. After everything we've been through, I saved his girlfriend's life. Who? Raul Passos? Yeah, Raul Passos. Yeah, I don't. I thought you guys were very close. We were. Well, you know what? I did a background check. Jesus. I mean, I thought the two of you worked for Rodrigo Branco. Yeah, so? So? Did you get paid by Victor? Victor, no. Well, Raul Passos did. 6 times. Dating back to a few months before you turned up. He even paid for a ticket for him to go to New York. Why? I don't know, my guess is to meet you. But why? I don't know, maybe he liked you. Maybe he thought you needed a break. That's funny. I don't know, maybe he wanted some dumb gringo to come down here to shoot things up and maybe to take the watch for Rodrigo when he got shot. I don't believe that. Why? Because you're not a dumb gringo? Or because you are? You know, I have no fucking clue anymore. Okay. Let me ask you something. What? Well, what is it that you really thought that you were doing down there in Panama? Hmm? And don't tell me you're so naive as to think you were just down there guarding a woman. I didn't know what to say. I had been so loaded in Panama, I could scarcely remember my own name. I know things had got real heavy. Panama had been my second job with Passos. Hey, Max! Max! Come on! The first had been easy: money for banging waitresses at some fancy wedding in the Caribbean. This seemed like another easy gig. It was the middle of the day, and like any self-respecting idiot, I was half cut. Nossa, nothing like doing some good blows, some good Was ist das jetzt, ein Marcello oder was? Ah, come here, I love this one. Ah, okay. Marcello, you're going to be the death of me! Alfredo Morgan! Sure beats New Jersey, huh, Max? In some ways. Hey, come on, it's awesome! Yeah. Everybody's drunk and tanned and listening to house music. Most of them Schau mal, nicht have unbedingt plastic House surgery Music, du and they're all Flöte. doing blow. I guess it is kind of like Jersey, huh? That's very funny, Max. Hey, saúde! Oh. Ah, I gotta quit drinking so much. I give myself serious liver damage. Yeah, big deal. You can always get a new one. Relax. I hope you're not drinking on the job, gentlemen. Kidding, I hope you are. Just stay off the yayo, hmm? I don't have enough to share. I'm kidding again! Nein. Oh, Mikey, even though we just met, I feel like we are good friends, you know? I feel like safe with you guys. Know that, like real safe. Typ ist einfach nur high wie Sau. And I love New York. The East Hamptons, do you know it? Not really. I spent my honeymoon in Montauk. Oh, where's that? It's just down the road. Whatever. Last time I was there, I got so wasted, I nearly shit myself. I didn't know you were married. Yeah, well, my wife passed away. Good. No, not good. Bad. Real bad. But good because now I can get you laid a lot. It is great to be single, eh? I love a woman. She's with another and she doesn't want to know it. Fuck her. I mean, could you believe that shit? Okay. Wow, ja. Excuse me, I'm going to go to speak to Felipe. Felipe! You crazy crackhead! Lay off the yayo, eh? Passos, walk with me. Yeah. What's the deal with this guy, eh? He's kind of stuck up. He's a good guy. Yeah, sure, tá bom, but have him smile a bit more, you know? 'Cause life is good! Where's the truck? It's coming. Hey, soon, soon. Passos. Yeah. I gotta go lay down. Okay. Tanz nochmal da. Nein, der Typ ist echt parat. Hey. Was macht das Militär auf dem Boot? Hey? Das glaube ich ja nicht. ¡No hay nadie aquí! ¡Este también estaba! Ja, Jungs, ich denke, wir machen hier mal Pause. Gut, im nächsten Teil weiter. Schöne zusammen.